Tini ADC borok power phaikha hinkhe jotoni bagwi se nairwnai phu, jotoni bagwi se nai. এডিসি যখন আমরা আমাদের দখলে আসবে, একটা উন্নত মানের একটা এডিসি আমরা তৈরি করব। সেখানে থাকবে না কোনো বিভেদ, না জাতি, জনজাতি, মণিপুরী, না সংখ্যালঘু, সবার জন্য ADC. ADC jephru choba khainai rok, chini Protimohan Jamatia, Nogendra Jamatia, nini Shyamacharan Tripura so, borok chini Tiprasani bagwi se ADC sawi kwlango. Ar Tiprasani bagwi se ADC ni khong kaijago hai se. Je tabuk boundary hi hwnmani khong kaimani bo chini Tiprasani bagwi se. Je aro tongnai to tongha, kintu omo Tiprasani bagwi se. Oro jaga jotoni bagwi ya. Kintu chwngno saphaikha oro joto ma tongnai hwnwi. Bakhe joto ma tongnai ba. Oro joto tongna hinkhe chwng kwmai se painai. Chwngno kwma rwani bagwi se borok omo hai porikolpona nao. CPM rok ek somoyo chwngno siya nukya rwngya khainani bagwi education policy swnamkha, ang bono kisa norokno muito khaini muchungo. Class 8 jora poriwi yokha phu CPM rok. No muito de tong? CPM ni amolo class 8 jora chwrai lekha poriwi yokha hai pass. Class 1 ni simi class 8 jora haino pass khai sajak hinkhe ba chini buma bupha rok ni. Aphuru no school thangya ang samung thangnai. Class 8 jora hai pass, hai poriya kheno pass. Class 8 pass wngha, 9 o phuru hinkhe 9 kheno paiha. Mungsa siliya khe paiha hai se. Chwngno class 8 jora rwngya khe tongrwi kuchuk kaphuru hinkhe fail wngnai jak, borokni policy khaiwi no chini chwrai kwbangma bekar wng pailai. Tabok bo nijeso script bai si Kokborok no ma swinai. Nini aikhor bai si. Chini aikhor swijak de tong, tabok si jora. Chini Kokborok ni aikhor twi tong, kwrwi. Bo se tabok aikhor swnamlaiwi si, swilaiwi, swrwnglaiwi ma porinai twi. Hingke chwng bophuru lekha rwngsinai. Tei waisa ukulok ongsolok rwani bagwi chwngno porikolpona nai tongo. Hani bagwi si joto lekha kwrwng, lekha buchijak borok hingke Roman script bai hingke English script bai hingke chini kokno swithok kugo. Joto se tabok English medium o ma poriwi. Bangla porinai twi tongsi ba. Bangla poriwi nini bwsa chakri bo manliya hai se. Tini Bangla bai swi rwwi Madhyamik tei 12 o fail khai rwo. Nokni okhor se swna sidi. Nok okhor swnamwi nini okhor bai swi bini sai. Swba okhor swinai, swba bono porinai, swba bono phwrwngnai. Tabokni computer jugo computer software program bo swnai maya. Je chini okhorno omo hai khe khainani hinkhe bo onek hachalni bepar kho. Hinkhe chwngno ukulok ongsolok rwani bagwi, chwngno butharwani bagwi, chini generation no swkwmawani bagwi borok porikolpona nai tongo.